Asy-Syaikh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi, ulama besar dari Uzbekistan, adhâbu, "Palèng èkabhunga bi' rèng seppo duwâ' sè ampon bâdâ neng dâlem kobhur. Rèng parèng bân rèm-kèrèm ka rèng seppo duwâ' sè ampon bâdâ dâlem kobhur, sè palèng èkabhunga nèka napa?" Kala, bânnè, bânnè, elu ghâllu marè ghâllu. Dan elu, enggak, enggak, enggak. Marèn ghâllu. Nèka, sè palèng èkabhunga. "Ayyakunal waladu salihan fi nafsihi, li'annahu la yakunu syai'un ahabba ilaihima min solahi nafsihi." Ca'èpon, sè palèng èkabhunga bân rèng seppo duwâ' sè bâdâ dâlem kobhur, kalakowan bhâghus sè èkalako bân na' poto. Sedekah bisa, pasa bisa, bhâjâng bisa. Dhâddhi, nèka mangkèn sedekahane, sè sampè' ngabi' bânnya' nèka, wah, ta' onèng jhâ' ngabi' bârâmpa rè. Jhâ' nèka, bânnè gung-tanggung nèka. Mathetteng makè nèntèng marèn nèka. Mandhâr ètarèma bân Allah. Mandhâr rajâ ghântèna. Ka'dinto para rabu sadhâjâ ka'dinto. Rèng seppo mangkèn nèka sè bâdâ neng dâlem kobhur, sanama panèka. Ka'dinto bhunga èkèrèmè ka'dinto. Tapè marèn sè buwarè panèka sè cè' bhungana, Bu, sanama panèka. Ponapa? Ngabâssaghi to-potona lebur alako kabhâghusân. Karna napa? Karna orèng seppo sè bâdâ dâlem kobhur langsung ngaollè kabhâghusânna ana' walaupun ta' èhosossaghi. Kaulâ bân empèyan salaku rèng seppo, sènga' jhâ' ngal-bângal ka rèng seppona. Bânnè, bâh, ana'na ta' langkong, ta' langkong. Kita kan fokusnya begini, bâ'na sebagai tang ana' kodhu tunduk ka engko', bâ'na sebagai tang ana' bâ'na kodhu ngabdi ka engko'. Jhâ' andi' sanèka ghâllu, jhâ' andi' sanèka. Abâ' pabhâghus ngabdi ka rèng seppona abâ', ana' noro' ghu'-lagghu'. Karena itu memberikan contoh, bukan hanya memberitahu, bukan hanya mengajarkan. Mangka neng dâlem istilah bahasa Arab nèka, pengajaran dan mendidik itu beda. Bâdâ istilah ta'lim, bâdâ istilah tarbiyah. Napa? Bâdâ istilah ta'lim, bâdâ istilah tarbiyah. Ta'lim itu adalah mentransfer ilmu kepada orang. Itu bisa ta' osa ngangghuy orèng, Tad. Buku bisa. Betul. Transfer. Itu ta'lim. Sampèyan entar ka YouTube bisa, ta' osa mondhuk, Tad. È dâlem Ki Lutfi, ta' osa. Mon ghun ta'lim. Tapè mon tarbiyah, kodhu. Kodhu bâdâ pendidik. Pendidik nèka nyaman murabbi. Kenapa disebut murabbi? Karena mendidik nèka melanjutkan tugas Allah sè lambâ' sè ngajhâri Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Tarbiyah itu dimulai dari Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Dhâddhi pendidikan ka'dinto para rabu, bânnè mulai dâri Nabi Muhammad, mulai dâri Nabi Adam. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Allah itu mengajarkan nama-nama seluruhnya kepada Nabi Adam. Potongan ayat ka'dinto adalah merupakan teori dalam pendidikan. Dhâddhi, empèyan mon pendidikan terro ajhâlâna, kodhu bâdâ sèttong, bâdâ ghuruna, bhender. Duwâ' bâdâ morèdda. Tello' bâdâ sakola'anna. Betul? Empa' bâdâ kurikulum. Nah, nèka tarbiyah. Empa' nèka mon bâdâ, ajhâlân sakola'an. Ajhâlân sakola'an. Lah, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha" nèka bâdâ kabbhi. Sèra morèdda, Nabbhi Adam. Sèra ghuruna, Allah langsung. Jhâ' rèng "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Allah langsung. Napa kurikulumma? Al-asma'a. Napa madrasana? È ka'emma madrasana? È sowarghâ. Berarti lembaga pendidikan sè bâdâ è Cangkreng panèka, sadhâjâna ka'dinto pelanjut lembaga pendidikan sè bâdâ è sowarghâ.